Hola coco locos, el día de hoy aprenderemos 20 expresiones que ustedes pueden preguntarle a sus amigos, familiares con el respecto al coronavirus. ¡Empecemos! ¿Cuáles son los síntomas del coronavirus? ¿Cuáles son los síntomas del coronavirus? ¿Cuáles son los síntomas del coronavirus? 이 감염의 확산을 어떻게 예방할 수 있나요? c ó m o se puede prevenir la propagación de esta infección? ¿Cómo se puede prevenir la propagación de esta infección? ¿Cómo se puede prevenir la propagación de esta infección? n 확진 환자가 방문했던 장소에 가면 감염되나요? m e i n f e c t a r í si a s i v o y al u e d r e la o g a c i ó n de e s t u v o u n p a c i e n t e c o n f i r m a d o m e i n f e c t a r í a s i v o y al u e d r e la o g a c i ó n de e s t u v o u n p a c i e n t e c o n f i r m a d o Me infectaría si voy al lugar donde estuvo un paciente confirmado? ¿Cuánto durará la infección por el virus? ¿Cuánto logrará la infección por el virus? La infección por el virus? ¿Cómo se transmite el coronavirus? ¿Cómo se transmite el coronavirus? 코로나 바이러스는 어떻게 전파되나요? 감염된 사람과 접촉하면 어떻게 해야 되나요? ¿Qué hago si entro en contacto con una persona infectada? ¿Qué hago si entro en contacto con una persona infectada? ¿Qué hago si entro en contacto con una persona infectada? 확진 환자들의 이동 경로를 확인하고 싶습니다. Me gustaría saber sobre el rastreo de los contactos del paciente confirmado. Me gustaría saber sobre el rastreo de los contactos del paciente confirmado. Me gustaría saber sobre el rastreo de los contactos del paciente confirmado. 없다던데, si aún existe un tratamiento definitivo, ¿cómo están tratando a los pacientes? Si aún existe un tratamiento definitivo, ¿cómo están tratando a los pacientes? Si aún existe un tratamiento definitivo, ¿cómo están tratando a los pacientes? ¿Qué acciones se están tomando contra los viajeros provenientes de Europa? ¿Qué acciones se están tomando contra los viajeros provenientes de Europa? ¿Qué acciones se están tomando contra los viajeros provenientes de Europa? ¿Qué tipo de medidas preventivas se toman en el caso de instalaciones que han sido visitadas por pacientes confirmados? ¿Qué tipo de medidas preventivas se toman en el caso de instalaciones que han sido visitadas por pacientes confirmados? ¿Qué tipo de medidas preventivas se toman en el caso de instalaciones que han sido visitadas por pacientes confirmados? 개, ¿Se puede infectar por mascotas como perros y gatos? ¿Se puede infectar por mascotas como perros y gatos? ¿Se puede infectar por mascotas como perros y gatos? ¿Hay algún caso de recurrencia después de la curación? ¿Hay algún caso de recurrencia después de la curación? ¿Hay algún caso de recurrencia después de la curación? ¿Cuándo se controlará el COVID-19? ¿Cuándo se controlará el COVID-19? ¿Cuándo se controlará el COVID-19? ¿Se tendrá neumonía cuando estás infectado? ¿Se tendrá neumonía cuando estás infectado? ¿Se tendrá neumonía cuando estás infectado? ¿No hay vacunas ni tratamientos? ¿No hay vacunas ni tratamientos? ¿No hay vacunas ni tratamientos? ¿Se transmite por los ojos? ¿Se transmite por los ojos? ¿Se transmite por los ojos? ¿Cuáles son las contramedidas si los extranjeros no informan incluso si tienen síntomas al ingresar al país? ¿Cuáles son las contramedidas si los extranjeros no informan incluso si tienen síntomas al ingresar al país? ¿Cuáles son las contramedidas si los extranjeros no informan incluso si tienen síntomas al ingresar al país? ¿지금까지 확진자가 몇 명인가요? ¿Cuántos casos confirmados hay hasta ahora? ¿Cuántos casos confirmados hay hasta ahora? ¿Cuántos casos confirmados hay hasta ahora? 미국에서 코로나 바이러스에 대해 양성 반응을 보인 사람은 몇명인가요 q 회사에서 코로나 바이러스 확진 사례가 나온 경우에는 어떻게 하나요? ¿Qué se hace ante un caso positivo de COVID-19 en la empresa? ¿Qué se hace ante un caso positivo de COVID-19 en la empresa? ¿Qué se hace ante un caso positivo de COVID-19 en la empresa? ¿Coronavirus ¿Cuáles son los síntomas del coronavirus? ¿Cuáles son los síntomas del coronavirus? ¿Cómo se puede prevenir la propagación de esta infección? ¿Cómo se puede prevenir la propagación de esta infección? ¿Me infectaría si hoy al lugar donde estuvo un paciente confirmado? ¿Me infectaría si hoy al lugar donde estuvo un paciente confirmado? 언제까지 바이러스 감염이 지속될까요? Cuánto durará la infección por el virus? Cuánto durará la infección por el virus? 코로나 바이러스는 어떻게 전염되나요? ¿Cómo se transmite el coronavirus? ¿Cómo se transmite el coronavirus? 감염된 사람과 접촉하면 어떻게 해야 되나요? ¿Qué hago si e n t r o en contacto con una persona infectada? ¿Qué hago si entro en contacto con una persona infectada? Quiero Me gustaría saber sobre el rastreo de los contactos del paciente confirmado. Me gustaría saber sobre el rastreo de los contactos del paciente confirmado. 없다던데, si aún existe un tratamiento definitivo, ¿cómo están tratando a los pacientes? Si aún un ¿cómo están a los 유럽에서 온 여행자들에 대해 어떤 조치가 이루어지고 있나요? ¿Qué están los de ¿Qué están los de 확진 환자가 다녀갔던 시설 등의 경우 어떤 조치가 이루어지나요? ¿Qué tipo de medidas preventivas se toman en el caso de instalaciones que han sido visitadas por pacientes confirmados? ¿Qué tipo de medidas preventivas se toman en el caso de instalaciones que han sido visitadas por pacientes confirmados? Que coiani 등 반려동물로부터 감염될 수 있나요? Se puede infectar por mascotas como perros y gatos? Se puede infectar por mascotas como perros y gatos? 완치 후? 재발하는 경우도 있나요? 봐라 쟤봐라, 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 쟤 백신이나 치료제가 없나요? No hay vacunas ni tratamientos? No vacunas ni tratamientos? 눈을 통해서도 전염되나요? Se, ¿Se transmite por los ojos? 외국인이 혹시 증상이 있어도 신고 안할 경우의 대책은 무엇인가요? ¿Cuáles son las contramedidas si los extranjeros no informan incluso si tienen síntomas al ingresar al país? ¿Cuáles son las contramedidas si los extranjeros no informan incluso si tienen síntomas al ingresar al país? 지금까지 확진자가 몇 명인가요? ¿Cuántos casos confirmados hay hasta ahora? ¿Cuántos casos confirmados hay hasta ahora? 미국에서 코로나 바이러스에 대해 양성 반응을 보인 사람은 몇 명인가요? ¿Cuántas personas han dado positivo de covid 19 en Estados Unidos? ¿Cuántas personas han dado positivo de COVID-19 en Estados Unidos? 바이러스, ¿Qué se hace ante un caso positivo de COVID-19 en la empresa? ¿Qué se hace ante un caso positivo de COVID-19 en la empresa? Estudie bien y repáselas y nos vemos en el próximo video. ¡Chao!